Bonjour mes chers élèves des troncs communs. Dans cette vidéo, je dois vous faire la correction de cet exercice. Voilà l'exercice, voilà les énoncés de l'exercice. On peut déterminer le pourcentage du sable, l'aimant et l'argile en utilisant le diagramme triangulaire ou bien le diagramme texturel. Document 1, voir le document. La première question, déterminer le pourcentage des constituants des échantillons A, B et C. Document 1. A, B, C se trouve dans le document 1. Voilà A, voilà B, voilà C. On va faire le pourcentage des constituants de cet échantillon. C'est-à-dire, cet échantillon, il est constitué de sable, l'aimant et l'argile. On va faire le pourcentage du sable, on va extraire le pourcentage de sable, le pourcentage de l'aimant et le pourcentage d'argile de ce diagramme. Voilà. Le diagramme, il est divisé en plusieurs surfaces ou bien plusieurs aires qui signifient les textures. Voilà la texture argileuse, la texture argileux sableux, texture argileux limoneux, limoneux très fin, sableux, sableux limoneux, etc. Donc, dans cet axe, dans ce sommet, il y a l'argile, dans ce sommet, il y a l'aimant, l'autre sommet, il y a le sable. Dans cet axe qui est orienté vers l'aimant, il y a des pourcentages ici, 0%, 10%, 20%, 30%, 40%, 50%, 60%, 70%, 80%, 90%, 100% de l'aimant. Et parce qu'il est le pourcentage de l'aimant. Dans cet axe, il y a le pourcentage de sable. Il est orienté vers le sable. On a 10%, 0%, 10%, 20%, etc. de sable. Le troisième axe qui est orienté vers l'argile, pourcentage d'argile, 0% d'argile, 10% d'argile, 20% d'argile et ainsi de suite jusqu'à 100% d'argile. Bon, pour déterminer le pourcentage des constituants, on va نبداو ب l'argile. شحال عندي في هاد l'échantillon A؟ نبدا ب l'argile في هاد l'échantillon A. L'échantillon A راه قلنا عنده le sable و l'aimant l'argile. نبدا بال constituant الاول وهو l'argile عند l'échantillon A، يعني le sol A. باش ندير l'argile عندي هنايا سميتو voilà A، غنشوف l'axe qui passe par A et qui est parallèle à l'axe اللي هو opposé ل A. L'axe اللي هو opposé ل A ها هو ها A، و l'axe اللي هو opposé لها هو هذا. وخصني انا un axe qui passe par A ويكون parallèle لهاد l'axe و parallèle ل A، يكون متوازي مع هاد l'axe ومتوازي مع A وي passe par A. ها غنشوف هاد l'axe اللي درت il passe par quel pourcentage. هاي عندي 0 10 فين ما تيدوز مع 80. اذا هاد 80 شحال هي؟ 80% d'argile. ها l'axe 80% d'argile. اذا غنكتب هنايا 80% ديال l'argile. هنا pourcentage d'argile شحال؟ 80%. غندوز ال pourcentage ديال le sable. عندي le pourcentage de le sable. Le sable ها هو، خاصني واحد l'axe passe par A ويكون متوازي لهاد le sommet ها هو S، ويكون متوازي l'axe اللي هو opposé ل S. ها l'axe opposé ل S، ها l'axe هذا، وخصني l'axe يكون متوازي مع هادو بجوج و il passe par A. ها هو هذا عندي شحال هنايا، شحال في le sable. غنقرا هنا في l'axe ديال le sable عندي 0، عندي 10. غنقرا في هاد l'axe هذا، هاي 10، غنكتب هنا 10 ديال le sable. 10% de sable. وشنو بقى ليا؟ شحال بقى ليا؟ بقى ليا l'aimant. وهنا من هنا نعرف بان l'aimant هو 10%، لان خص يكون عندي total 100%. ولكن انا غنمشي نقلب على l'aimant. ها l'aimant، عندي l'aimant هنا وعندي l'axe يكون passe par A ويكون متوازي مع هاد النقطة ومتوازي مع l'axe الاخر اللي في الجهة الاخرى. اذا il passe par A. اذا شحال عندي في l'aimant؟ ها هي 10. Voilà، ونفس الشيء غنديرو مع النقاط الاخرين. ناخذ مثلا النقطة C، نقطة C، والنقطة الاخرى راه سهله، ديروها راسكم نتوما. ناخذ النقطة C. اذا النقطة غندير نبدا دائما ب l'argile. اذا النقطة C غندير سميتو l'axe qui passe par le point C et qui est parallèle à A ou parallèle l'axe اللي هو opposé ل A. Voilà. شحال عندي في l'argile؟ 20%. هذا بالنسبة ل C، 20% argile. ندوز le sable. Le sable هنا اذا عندي le sable هنا 8% de sable. تيبقى ليا l'aimant. L'aimant parallèle مع l'axe هذا و parallèle مع هاد le point و il passe par C. Voilà. شحال غنلقاو فيه؟ 72% ديال l'aimant. Et ainsi de suite pour le troisième point اللي هو le point B. انا مخرجاهم، انا نعطيهم لكم الخارج. عندي le pourcentage du constituant d'échantillon A: 80% d'argile, 10% de sable et 10% de l'aimant. Le pourcentage du constituant d'échantillon B sont 9% d'argile, 59% de sable et 32% de l'aimant. Le pourcentage des constituants d'échantillon C sont 20% d'argile, 8% de sable et 72% de l'aimant. سؤال آخر قال: quel est le constituant principal de chaque échantillon du sol؟ غنمشيو لهنايا، ناخذ مثلا les constituants اللي خرجنا. عندنا بالنسبة le pourcentage ديال les constituants d'échantillon A، عندنا 80% d'argile, 10% de sable et 20 et 10% de l'aimant. شكون هو ال constituant اللي كبير، اللي هو le principal، الاساسي؟ هو l'argile. اذا ها هو ال constituant principal، هو l'argile. ها هي انا كتبتها انا. Le constituant principal ديال l'échantillon B. L'échantillon B, le constituant principal ديالو راه باينة من هنا انه هو le sable. Le constituant principal ديال l'échantillon C راه باين هنا، هو l'aimant، هو اللي كبير، هو اللي فيه بزاف. اذا انا درتهم هنا: le sol A عنده l'argile، هو le constituant principal، le sol B عنده le sable، و le sol C عنده l'aimant. راه ساهله باش راه باين واضح les pourcentages. ثم السؤال الاخر: l'étude granulométrique de deux tubes de sol X et Y a donné les résultats représentés par le tableau suivant. ها هو le tableau هنا باين، هذا le tableau فيه deux sols X و Y و les constituants ديال chaque sol: le sable, l'aimant, l'argile. Le sable عندنا هنا 10 غرام، وهنا عندنا 10 غرام ديال l'aimant، عندنا 180 غرام ديال l'argile. Le sable Y، عندنا 140 غرام ديال le sable, 40 grammes ديال l'aimant و 20 grammes ديال l'argile. Donc غادي نمشيو غنشوفوا شنو سميتو la question اللي عطاونا: calculer les pourcentages. هما les résultats en grammes، حنا خصنا نرجعوهم، نحولوهم en pourcentage. Calculer les pourcentages de chaque constituant des deux tubes de sol X et Y. غنخدموا على نخدموا ال X ديالها بوحدها وغندوزو ال Y. اذا باش نخرجوا هذه، باش نخرجوا les pourcentages، فسهله العمليه. باش نخرجوا ال pourcentage تنديروا la règle de 3. La règle de 3, elle est très très simple. Voilà، انا نخدمها لكم، نخدموها، نخدمها لكم بالستيلو باش تفهموها مزيان. نخدمها حتى بالقلم راه تتبان لكم. بعد عاد ندوزو نوريكم ال résultat. Voilà. عندي شحال عندي غنجمع هادو، غنجمع شحال عندي le sable, 10%, 10 غرام ديال le sable. هاد le sable غنجمع ديالو، عندي 10, bon, عندي 10 غرام ديال le sable plus 10 غرام ديال l'aimant plus 180 غرام ديال l'argile. Le total تساوي، total تساوي 200 غرام. إذا عندي 200 غرام total correspond à 100%. وشنو شحال عندي انا ديال le sable هنا؟ عندي في le sable عندي 10 غرام. في le sol X عندي، دابا حنا نهضروا بالنسبه le sol X باش نشوف ال pourcentage ديال les constituants ديال le sol X، وغنبدا ب le sable. Le sable عندي فيه عندي 200 غرام correspond 100%، و le sable انا عندي 10 غرام، غنحط هنا 10 غرام وغندير correspond à X 1 مثلا، وغادي نخرج X 1. X 1 est égal à 10 qui multiplie 100 divisé par 200. هذا غتمشي مع هذا وهذا، غتبقى 10 divisé par 2 شحال؟ اذا x1 est égal à 5%. شحال عندي ال pourcentage ديال le sable dans le sol X؟ Le pourcentage ديال le sable يساوي 5%. Pourcentage ديال sable 5%. و l'aimant نفس الشيء، لان حتى هي عندنا 10 غرام فيها. انا مخرجاها لكم هنا باش ما نديروش. اذا عندي في المجموع عندي 200 غرام في الطابلو، جمعنا les constituants كاملين بالغرام تنلقى 200 غرام. هاد 200 غرام غندير correspond 100%، و 10 غرام correspond à X 1، وغندير X 1 est égal à 10 fois 100, 10 10 fois 100, hein, divisé par 200. 10 fois 100 divisé par 200 وغتعطيني هي 5%. اذا le sable شحال ال pourcentage ديالو؟ Pourcentage ديال sable est égal à 5%. L'aimant كذلك 5%، لان حتى هو عندنا 10 غرام فيه. تيبقى لنا ال pourcentage ديال l'argile. عندي l'argile 180 غرام. اذا عندي 200 غرام، 200 grammes correspond à 100%, و 180 grammes correspond à x2. إذا x2 est égal à 180 multiplié par 100 divisé par 200. هاد الأصفار هادو غيمشيو مع هاد الأصفار، 180 divisé par 2 غتعطيني 90%، يعني x2 est égal à 90%. Le sol x1 فيه 90% ديال l'argile, 5% ديال le sable et 5% de l'aimant. و la même chose، نفس الطريقه اللي درنا هنا غنديروها بالنسبه le sol Y باش نخرجوا ليه les constituants ديالو ولا ال pourcentage ديال les constituants ديالو اللي هما le sable, l'aimant et l'argile. من بعد تيدوزو la question اخرى. La question اخرى شنو تيعطيونا فيها؟ تيعطيونا la texture. دائما تيعطيونا la texture، يعني la texture ملي غيعطيوني لا يقول لي انا خرجت les pourcentages، لان ما يمكنليش ندوز le triangle textural نخدم ب les grammes، خصني ضروري نخدم ب les pourcentages. اذا تندوز le triangle textural ديالي وكنخدم دوك، ناخذ الارقام اللي انا خرجت ولا les pourcentages اللي انا خرجت. اذا بالنسبه le sol X عندي فيه 90% وعندي فيه 5%، 5%. هذا le sol X، هذا l'argile, 80% argile، وهنا le sable وهنا l'aimant. هذا بالنسبه le sol X. اذا هادو خصني نديرهم représenter هم هنا في سميتو باش نعرف سميتو la texture. اذا عندي 90 ديال l'argile، غنمشي نيشان ل 90، عندي 0 10 20 30 40 50 60 70 80 90. Voilà، ها 90. غندير un axe هنا qui passe par 90، و bien sûr غير passer حتى ي passe من 10، 10%. ها انا خرجته. ثم غندوز سميتو un autre، عندي 5%، 5%. L'axe الاخر اللي كي passer par 5% ديال le sable هو هذه 5% ديال le sable. Bien sûr غي passer من هنا ما بين 90 و 100 هنا. ها هو. ثم le troisième, il passe هنا، عندي غيكون في l'aimant عندي 5، ها 5، و il passe هنا ما بين هنا وهنا نيت، هي هذه، ها. Voilà le point ديالي. هاد ال point هو x. هنا غنكتب x، هاد le point هاد هو x. غنكتب هنا x، وهاد x اللي غادي انا نكتب هنايا، غنشوف فين تحطت، اينا surface، فين surface كاين هاد x هادي، فين جاتني، اينا surface ولا اينا domaine ولا اينا texture جاتني. هنا جاتني في la texture argileuse، وغنكتب la texture ديالي argileuse. La texture ديال هذاك le sol x, elle est argileuse. ونفس الشيء غنديروه بالنسبه للاخرى، بالنسبه le sol الاخر y اللي هو عنده 70، y 70% argile, non, 70% sable، وعندي 20% l'aimant و 10% argile. غنبداو ب l'argile، 10% argile، ها هي 10% argile. 10% argile, 10% هي 10% argile، ها هي. 10% argile عندي شحال؟ عندي في 10%، 20% sable، 20% sable، 10% argile, 20%, non, 70% sable، 70% sable هاي، وعندي 20% limon. ها limon عندي 20%، ها 20% limon. ها le sol y فين طاح؟ في le domaine اللي طاح فيه هو limon-sableux، limon-sableux. وغادي نمشي وندير la texture ديالي. اذا la texture ديال le sol du sol x est argileux، و la texture ديال du sable y est limono-sableux, tout simplement. قال لك هنا la question الاخرى، la question الاخرى: Déterminer la texture درناها. Précision se basant sur vos connaissances, le sol qui a la capacité de rétention d'eau la plus élevée. Justifiez la réponse. Le sol qui a la capacité de retention d'eau la plus élevée، يعني اللي كتشد الماء، تتقبط الماء بزاف، هي le sol X. علاش؟ لان عندها le pourcentage ديال l'argile, il est plus important par rapport au pourcentage ديال l'argile في le sol Y. لان l'argile, c'est les éléments les plus fins, ce sont l'argile, sont les éléments ديال l'argile. إذا l'argile, elle capte l'eau، عنده la capacité de rétention d'eau la plus élevée, plus importante. Le sol qui a la capacité de rétention d'eau la plus élevée est le sol X, car sa texture est faible، يعني la granulométrie ديالو il est faible. La granulométrie de ce sol, il est faible. Et enfin, نتمناو تكونوا فهمتوا هاد l'exercice هذا. Il est très simple، خاص غير شي شويه ديال الانتباه، شويه ديال الانتباه فيه. Il est simple, il est très simple. خاص تركز شي شويه باش تعرف المراحل ديال التمرين، والتمرين راه ساهل، وراني صيفط لكم التمرين. عاودوا التمرين اللي عندكم نيت، اللي صيفط لكم نيت في الواتساب، وخدموا التمرين مزيان، و la réponse راه عندكم، وانا وريتكم الطريقه وخدمتو معكم ثاني في الدرس، ونتمنى تكونوا فهمتوه دابا مزيان ان شاء الله. والى فيديو اخر ان شاء الله نتلاقاو. Les résultats هما les résultats, voilà. نعطيكم les résultats من الاول بالنسبه اللي بغى يعاود يخدم التمرين مزيان. Voilà les résultats, voilà. يلا الى فيديو اخر ان شاء الله، والى اللقاء، السلام عليكم.